Аланы осетины, афтӕ уырыссагау хуыйны, тагъд мыхуыры цы чиныг рацӕудзӕн, уый. Сӕмбырд дзы кодтой уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты куыстытӕ. Уыдзӕн дзы суанг астӕуккаг ӕнусты астӕу цы ӕрмӕджытӕ парахат кодтой, уыдон дӕр. Уыимӕ ма академион ӕмӕ энциклопедион рауагъдтӕ ӕппӕт дӕр ӕвдисӕндартӕ сты аланты ӕмӕ ирӕтты историон нысаниуӕг. Чиныгыл куыд куыстой ӕмӕ йын цавӕр фидӕн ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, чи йыл бакуыста, уыдонӕй иуимӕ. Нӕ студийы уазӕг абон у Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзагзонынады хайады раззагдӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты доктор Гуӕцӕлты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕрой хорзӕхтӕ уӕд. Чиныгыл чи бацархайдта институты кусджытӕй ӕмӕ цы уӕ сразӕнгард кодта ахӕм куыст бакӕнын? Сӕрӕй кӕронмӕ йын разамынд лӕвӕрдта нӕ институты директор, йӕхӕдӕг у историон наукӕты доктор, профессор, Абхазийы академийы уӕнг Хъаныхъуаты Зӕлинӕ. Цӕмӕн ӕй рауагътам, Цы нӕ сразӕнгард кодта, уымӕн ӕмӕ кавказаг адӕмты хсӕн арӕх ӕрцӕуы быцӕу, алантӕ кӕй фыдӕлтӕ сты, зӕгъгӕ. А-фӕстаг рӕстӕг уыцы быцӕу фӕарӕхдӕр и, фӕкарздӕр и, ӕмӕ махмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уайдзӕфтӕ хаудта, арӕх фехъусӕн уыди, мӕнӕ Ирыстоны ахуыргӕндтӕ та цы кусынц, зӕгъгӕ, дзуапп сон нӕ дӕттынц, радон чиныг рауадзгӕйӕ, зӕгъгӕ. Гъемӕ Зӕлинӕ бавдӕлд ӕмӕ ахӕм проектыл сарӕзта зонадон къорд ӕмӕ йыл фӕкуыстой. Къордмӕ ма хауы нӕ зындгонддӕр историктӕй иу, историон наукӕты доктор Цыбырты Людвиг у этнографийы хайады сӕргълӕууӕг институты. Ирон ӕвзаджы хайады сӕргълӕууӕг, филологон наукӕты доктор Бесолты Еленӕ, историон наукӕты кандидат историйы хайады кусӕг Дарчиты Ӕмзор, аланты историйы иртасӕг у. Стӕй нӕ национ ахастдзинӕдты министр у историон наукӕты кандидат Суситы Аслан. Уымӕн та йӕ кандидатон диссертаци баст уыди алантимӕ, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ тынг хорз зоны. Чи ратӕлмац кодта авторты ныхӕстӕ аланты тыххӕй? Уыцы ныхӕстӕн се мбисӕн тӕлмацгонд ӕрцыди уый размӕ дӕр ма. Фӕлӕ тӕлмац кӕмӕн нӕ уыди ныронг, уыдон ратӕлмац кодтой нӕ институты кусджытӕ, немыцаг ӕвзагӕй сӕ тӕлмац кодта Дарчиты Ӕмзор, йӕхӕдӕг немыцаг ӕвзаг хорз зоны. Англисаг ӕвзагӕй нӕм ис профессионалон тӕлмацгӕнӕг Гуытъиаты Гуыриаты Эльмирӕ. Стӕй ма стыр ӕрмӕг кӕй уыди англисаг ӕвзагӕй, уымӕ гӕсгӕ тӕлмац кӕнын райдыдта уыцы ӕрмӕджытӕ Цыбырты Алексей дӕр. Уӕды рӕстӕг уыди нӕ институты кусӕг, ныр та у Дзӕуджыхъӕуы наукон центры сӕргълӕууӕг. Ир, зӕгъыс, куыст уыд егъау, стыр мӕ куысты мидӕг цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ уыд мӕ сӕ сӕрты куыд хызтыстут? Зындзинӕдтӕ дӕр куыд нӕ уыдаид. Тынг бирӕ ӕвзӕгтӕй. Фӕнысан ма кӕн, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цас бакуыстат чиныгыл дӕр? Цалдӕр азы наукон чиныг афтӕ тагъд арӕзт не рцӕуы. Кӕд ныхӕстӕ сӕхӕдӕг нӕ фыстой нӕ ахуыргӕндтӕ, фӕлӕ цӕттӕ ныхӕстӕ райстой ӕмӕ сӕ тӕлмац кодтой, зӕгъӕм, уӕддӕр алы раныхасӕн дӕр дзы хъуыди наукон аппарат саразын, фӕиртасын, рӕстытӕ дзы фыст уыди ӕви нӕ, зындгонддӕр ахуыргӕндты ныхӕстӕ нӕ фӕуадзын иуварс, фӕлӕ сӕ бакӕнын чиныгмӕ ма афтӕ дарддӕр. Бирӕ куыстыл уыди уыцы чиныгыл. Дӕ бон у зӕгъын, чиныг куы райсӕм, уӕд цавӕрдӕр цау чиныгӕй? Ацы чиныджы и 600 авторӕй фылдӕр. 600 авторӕй. Ӕмӕ дзы кӕцыдӕр автортӕ сты тынг цымыдисаг, тынг рӕсугъд ныффыстой аланты цард, аланты истори, цавӕртӕ уыдысты алантӕ. Ер зӕгъӕм, чиныг райдайы рагондӕр наукон кусӕг, ахуыргонд, бердзенаг ахуыргонд фыццӕгӕм ӕнусы, мах Ирӕй фыццӕгӕм ӕзты чи куыста, чи царди, ахӕм бердзенаг историк ӕмӕ географ Страбон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый йӕхӕдӕг дӕр диссаджы адӕймаг уыди. Балц кӕнын тынг уарзта, фӕлӕ айдагъ йӕхи хъуыдытӕм гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ римаг легионерты хицӕуттӕ йе рхӕстӕй-иу чи рбацыди, Аланты бӕстӕйы хӕстӕй, уыдоны дӕр иу фарста цавӕр адӕмты тимӕ тох кодтат, зӕгъгӕ, цавӕр сты, куыд сты, куыд цӕрынц, кӕм цӕрынц. Гъемӕ аланты тыххӕй ныффыстой, алантӕ цардысты, зӕгъгӕ, Танаис ӕмӕ Миотидаг цады ӕхсӕн бынат сын паддзахад уыди. Миотидаг цад раздӕр хуыдтой Азовы денджыз. Азов дӕр у алайнаг дзырд ас, асӕй равзӕрд. Ӕмӕ ныффыстой, зӕгъгӕ, Танаис та у уыцы Миотидаг цадмӕ хауӕг цӕугӕдон. Ӕмӕ Страбон, иннӕ ахӕм иу дзуттаг рагон фыссӕг, уыдон уый дӕр Страбоны рӕстӕджы царди. Иосиф Ромӕгтӕ та йӕ схуыдтой Флавий, зӕгъгӕ. Йе нтыстдзинӕдты тыххӕй йын радтой ромаг граждайнагдзинад ӕмӕ фыста аланты тыххӕй. Йӕ 20 томӕй арӕзт чиныджы Иу томы дзы ныффыста аланты тыххӕй, кӕм цардысты, куыд цардысты, сӕ ахастдзинӕдтӕ иннӕ сыхаг адӕмыхӕттытимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ерма ромаг историк уыди Амиан Марцелин, зӕгъгӕ. Уый та цыппӕрӕм ӕнусы царди, мах эрӕйы цыппӕрӕм ӕнусы. Хёй дӕр тынг цымыдисаг хъуыдытӕ загъта алайнӕгты тыххӕй. Сӕ асмӕ гӕсгӕ цавӕртӕ уыдысты, сӕ дин цавӕр уыди, ӕгад сӕм цы уыди ӕмӕ сӕм кадджын цы уыди, ӕрзӕгъӕм, худинаг, дам, сӕм каст хихуыссӕны амӕлын. Афтӕ фыста. Хӕсты, дам, куы амӕла, йе ӕхсардзинад равдисгӕйӕ, уӕд та уый у кадджын мард. Уыцы адӕймаджы тынг нымадтой. Ларисӕ, дӕумӕ гӕсгӕ, чиныг фыццаджыдӕр чи хъуамӕ бакӕса? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕй нӕ бакӕсдзысты. Фӕлӕ цавӕр кары адӕм хъуамӕ базонгӕ уой фыццаджыдӕр уыцы чиныгимӕ? Алайнаг истори чи уарзы, чи тырны йӕ адӕмы истори базонын, дзуапп кӕй фӕнды раттын, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ та чи уыдысты, цавӕртӕ уыдысты. Айдагъ рагон историкты ныхӕстӕ дзы нӕй, фӕлӕ мах бонты онг дзы ӕрӕмбырд кодтам ӕппӕты зондджындӕр ӕмӕ кадджындӕр ахуыргӕндтӕ чидӕриддӕр уыди, мӕ аланты тыххӕй чи фыста, стӕй айдагъ аланты тыххӕй нӕ, фӕлӕ тюркаг адӕмты тыххӕй, ӕппӕт ирайнаг адӕмты, Ираны веттӕ кӕй хонӕм, нӕ Ираны адӕмты иртасджытӕ, уыдонӕй сӕ нымаддӕр ахуыргӕндты ныхӕстӕ. Ӕмӕ Уыцы чиныджы айдагъ сӕ ныхӕстӕ нӕй, фӕлӕ ма сӕхи тыххӕй дӕр ӕрмӕг. Чи уыдысты, кӕм цардысты, кӕцы университетты, зӕгъгӕ, куыстой, цы чингуытӕ ма рауагътой. Уыцы хабӕрттӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, скъолайы ӕнӕмӕнг бакӕсинаг чиныг хъуамӕ суа? Гъер ӕз историйы урок, Ирыстоны историйы урок ӕнӕ уыцы чиныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уынын. Алы историйы ахуыргӕнӕджы къухы дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ уа. Тынг пайда уыдзӕн урокты нӕ рагон истори базонынӕн, фӕлӕ мӕхӕдӕг университеты студенттӕн дӕр ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раттин. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ арӕх фӕцӕуы быцӕутӕ нӕ рагзаманты историйыл, ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ зона, Ахуыргӕндтӕ та цы хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, уый тыххӕй? Чи сты сӕ фӕдонтӕ, сӕ байзӕддӕгтӕ? Уыцы чиныг та стъӕлфы вӕры быцӕуыл, алантӕ кӕй фыдӕлтӕ уыдысты, ууыл. Мӕхи интервьюмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд бакастӕн чиныгӕн йӕ тираж у 500 экземпляры. Стырдӕр ма фӕпарахатдӕр ма кӕндзыстут йӕ нымӕц тиражӕн? Уыцы хабӕрттӕ аразгӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, рауагъдад Ирӕй. Уыцы чиныг чи феххуыс кодта рауадзын, бузныг сын зӕгъӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма йӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ныр уыцы 500 чиныг уал фыццаг цавӕр бынӕттӕм ацӕудзысты ӕрвыст? Уый дӕр уӕ бон зӕгъын нӕу, нӕ сымахӕн нӕ? Ер фӕстаг рӕстӕг фехъуыстон диссаджы цау, горӕты хицау лӕвар кӕны нӕ куырыхондӕр фыссӕг ӕмӕ ахуыргонд Джусойты Нафийы чингуытӕ нӕ. Ӕмӕ чи зоны ма ахӕм адӕймаг дӕр разына, ӕмӕ ахуырдзауты къухы дӕр, ахуыргӕндты къухы дӕр, ахуыргӕнджыты къухы дӕр чи бакӕна уыцы рӕсугъд чиныг, ой. Чиныгыл кусгӕ уӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдтат, уыдон ис зӕгъӕн ӕмӕ сӕ кӕронмӕ сӕххӕст кодтат? Чиныгӕн ма чи зоны ма уыдзӕн дыккаг хай дӕр. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы боны онг сӕ ныффыстам, нӕ ахуыргӕндтӕ цыдӕриддӕр загътой, фӕлӕ уыдон дӕр ӕххӕстӕй не сты. Тынг бирӕ ӕрмӕджытӕ ма баззад уыцы темӕйыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидӕны ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма фысдзысты алайнаг историйы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ алантӕм Ер мӕнӕ алы адӕмыхӕттытӕ куыд тырнынц, ахуыргӕндтӕ дӕр ӕм афтӕ тырнынц. Сӕ лӕгдзинад, сӕ кад, сӕ намыс алкӕй дӕр ӕндавы. Бузныг, Лариса, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзагзонынады хайады раззаг наукон кусӕг, филологон наукӕты доктор Гуӕцӕлты Ларисӕ. Ныхас кодтам, тагъд цы чиныг рацӕудзӕн Аланы Осетины в исторической науке, зӕгъгӕ, уый тыххӕй.